ne mre povučli 180 kila. Šta ovo puca ispod mene? Požurite, zovite Vilškar da me digne na binu, materca ide. Dobro, evo ide. I zato, brati, mi se prevaro. Ja ne mogu da živim, ja ne mogu da crknem. Sve što znate čovjek ti se desi, obrato. Karakter ti je nula. Spustite zidove. Pa čije materca, gde puste me da pjevam? Kao što vidimo, situacija je 7 ne. A sada ćemo čuti komentare žirija. Pičku maternu, 3. sezona, od vas glasa nisam dobio. Kako dobio komad kruha? Evo mene Saša opet, samo što sam buknuo od prošli put. Koliko si imao kila manje tada? 80 kila manje. Podsalac! Mi umalo prošli put ne rasturi smo žiri zbog tebe. Ma rastuć ja vas, Hiltovko! Pa šta se smiješ, jebem ti te masne brkove? Dobro, ajde sad, jeli, sad ćemo psovat. Poprilično si onako tankih nerava, rekla bih da bi vrlo lako prasneš. Prasila bi i ti da se boriš sa ovim licemjerima, a da s na mom mjestu. Hoćete li da vas platim za ovih 7 glasova? Može i u devizama. Gde sjed se kad si između 2 cikulara svirao harmoniku? Samo da ne platiš ljudima pivanje drva. Molim doktora Đokovića jedan kafetin, stvarno nešto glava boli, majke. Bolje ti uzmi jednu Viagru, matori stari. Jelena, izvoli. Kako se ti zoveš, dečko? Omer Nadarević Omčo, poznatiji kao divlji vepar iz prošle sezone. Te to što ti gledaš u mene i pokušavaš da me šarmiraš, odmah ti kažem ja ne padam na te fore. Nemam ja tebe šta šarmirat. Ti si ista pokojni Michael Jackson. Viđaj kakve su ti usne razvaljene. U stvari, ti sva razvaljena. Preterao večeras. Droljo jedna, silikonko jedna, grobarko jedna. Vidimo se iduće sezone. A ja ne bih voljela da te vidim ni za godinu, ni za 2. Da kažem da mora smržati taj stolnjak što si obuko mali. Narkomančino jedna. Pa ko si ti da me vrijeđaš? Ja ovdje nisam došao da mene sudi neki iskompleksirani kompleksaš. Grdne rane, šta ti je kokain uradio? Da budeš vaspitan pre svega, a prvo si veoma nevaspitan. Pre svega veoma nevaspitano, a pod 1 to je i bezobrazno, a pod 3, da preskoči da, pod 3, sram te bilo. Ti cijelo vrijeme imaš napade od kokaina. Igla te viri iz očiju. Ja dajem ostavku na članstvo u žiriju i sad kupim svoje stvari. Nema, ja zoveš. Saša i ostala ekipo, nemojte ga sprečavati. Vidite da ga kokain zove. Ajde, bravo. Ajde čujemo tajanstvenog. Ja veću nakazu u životu nisam vidio. Ma ko je nakaza, pička ti materna? Đubre! Mučko đubre! Ma pička tebi, materna. Nakazo jedna, god tega Sabine. Đubre! Mučko đubre! Ti si kao krava, ona rasna koja daje puno mleka. A ti pjevaš ko krava kad ima rak kože pa se raspada. On je isti Herkules iz crtanog filma. A ti si ista jeftina porno glumca. Što kažem da si ispod glupa. A eto, ti si ispala nevina. Da čujemo, Marija. Šta si u horoskopu? Lezbača. Ti normalan. De budi muško pa priznaj da jesi. Da li si ti normalan?